Аминистрцәа реилазаара аилатәара иалагеит акадртә зҵаарақәа рыхәаԥшрала. Убас Аԥсны аҳазалтә хеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаас иҟаҵоуп Мсоусҭ Шамба, Аслан Џьынџьал, Ушьангьы Кәыҵниа. Квалифицированные, ответственные, серьёзные люди, спасибо большое кабинету министров за поддержку. Акадртә зҵаарақәа рылацәажәара иацҵо атехникатә хылаԥшреи астандартқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс дҟаҵоуп Ерасҭ Агәмаа, аҳәынҭқарратә аветеринартә маҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаҩс Мзиа Амҷԥҳа, абнанхамҩа усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩс дҟаҵоуп Камо Мелкумов. Аминистрцәа алацәажәон ақәҵара рыдыркылеит Нестор Лакоба ихьӡ зху аҭоурыхтә мемориал музеи аԥҵареи Баграт Шьынқәба ихьӡ зху амемориалтә ҩны музеи аиҭашьақәыргылареи рзы. Фонды есть, и Министерство финансов, мы предложили проект, значит, в следующем году по несколько штатных единиц, а уже просто музей будет формироваться несколько лет. И поэтому такой первый шаг сделан, и уже будет в 17-м году более подробный план мероприятий представлен. Анаҩс ишьақәырӷәӷәан аҳәынҭқарратә бызшәатә политика азы аҳәынҭқарратә еилакы аусушьа аԥҟара. Ари аилак аԥҵан 2016 шықәсазы. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы иақәнаҵоит, актәи ишьақәырӷәӷәазааит аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы иазку аԥҟара. Аҩбатәи, еиҭакзааит 2017 шықәса ажьырныҳәа 1 азы аԥсуа бызшәа аҿиара афонд аҳәынҭқарратә бызшәатә политика Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы алаҵарала. Ахԥатәи ишьақәырӷәӷәазааит аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарра еилакы аусзуҩцәа 2017 шықәса рзы, егьырҭ ашықәсқәа рзы иреиҳаӡоу рхыԥхьаӡара 23 штат рыла. Иахьа уажәраанӡа Аԥсны аҳәынҭқарра бызшәа, аԥсуа бызшәа аиқәырхареи аҿиареи рзы иҟаҵоу маҷӡам, урҭ зегь реиқәыԥхьаӡара ара сзалагом. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны аҳәынҭқарра аминистрцәа реилазаара, ҳазҭало ашықәс ҿыц инаркны шәызхагылоу, мамзаргьы напхгара зышәҭоу аусҳәарҭақәа рҿы аԥсуа бызшәа аиқәырхареи арҿиареи рзы аилаки шәареи аусеицура еицҳалшап ҳәа сақәгәыӷуеит. Аԥыза-министр Беслан Барцыц иазгәеиҭеит ари аус аҿы макьана иҟаҵатәу шырацәоу, иара убасгьы агәыӷра ааирԥшит аилак аусура алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа азы. Сгәы иаанагоит, ҿаԥхьа ишьҭоу азҵаарақәа аусқәа рацәаӡахоит, аҳәынҭқарратә бызшәа аҭагылазаашьа ахархәара, агәыӷрақәа иадаҳкыло ари аусбарҭа аусура зегьы анагӡара шәылшоит ҳәа агәра ганы ҳаҟоуп, ҳаргьы иҳалшо ала ари аусқәа рҿы ҳшәывагылазаауеит. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы ақәҵара рыдыркылеит арыжәтәи аҭаҭын аалыҵи ракцизтә маркақәа рзы, анаҩс ишьақәырӷәӷәан аԥсабаратә газ ахәԥса ҿыц. Предлагаем утвердить розничную цену на 1 килограмм сжиженного газа в размере 50 рублей. И цену в соответствии с тем, что в одном баллоне 11 килограмм, одного баллона 550 рублей. К сожалению, нам приходится идти на увеличение цены. Цена, ещё раз говорю, на 1 килограмм увеличилась на 10 рублей. Но хочу вам напомнить, уважаемые коллеги, что последний раз цена утверждалась 24 декабря 2013 года, то есть ровно 3 года назад практически. Аиҳабыра реилатәараҿы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Сариа Смырԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.